Kamalo te nung suya tari maria fuatai tui sa mau iyo ia ta oki ulu ka fio lai ali. Kusole a mio pune ale le fa mo ia. Se kuila maka. Kamano tui Filemoni, Lelea, Annie, Stefano, Sarah, Lee, Ami Mose, Tukamala, Malo, po Amy. Se fa le onga le sivanga ma le sivanga. Ala mi opule ala le fa mano tia sample nga. Ala mi opule ala le ala ko fa mai. Pai, se fulu ulo ya. Se fulu ulo ya. Me le nga le nga fi fa ya va, welo. Me kong wa le fa koi. Smiko fai sau kala fulu ulo le sau kala kong fa fulu. Me nga fa ya koi all Lord of the Rings. Me nga ile. Ele me fai no fa que que kongo veao. Anko kai kongo veao. A penge ko que de fulu ya nga ko kai kolua. Mai simi ko ang kokar kongo me nga ya ko ke de furu ulo ya nga ko kai ko lua feel like Sam Jagoon featuring DJ Alvin de Vango Labuli Papalo tu tatu nga rupe ngota fa ilangi te nani molinga yuta kami United States yo na me ko nga ngo fa ya ko ai le ma fa ya mo fi ko lua ma le la ko va ai yo ya nga angko kari kongo ya miko eko kere furu ulo ko kai kolua fa mano to ya nelita manga malo Rina Homeland that's it la cuenta hey magamo la cuenta Siamo vai ite fabia Ilisa ita ungani Maca ulama namia Meya yo nau le siai Nau macho leva apongai Na ita unto maya ya Uwasila uwai Kecui palala au le tele o taimi au jafa fau tuangane matiti e pasi que pasi a meu coango ngai fai se moi le po male malingi o ulo mi macha o beita o lengata e pasi a atia o macha se foi vale fumaça leo leo ele se vai tanga me ama se pulo ele se chama a se maru wi-fi fa pe ya le jano tu i krokolina e fai muito alua Pela va oi ele ima watu la uvai Lita valele na esa uai Aitu mama mai Malona si uleo na ulang on a baby suit tomorrow morning Oi away itai luta fatu H-A-T-O-T Wachai ni mapoy ile tulimanu au tu na oa umala ufambalu o chile loi no wai sei si changata jaluna e apala ile fa nu ale mala Ele o se foi vale fumaça leo Ele o se fa
watanga lea masifulu ulo. Oh, eleo si chama asemanu, Wi-Fi fapea. Chanu atu ikokolena, if I'm Motoalua. Io e leo o se fulu ulo io e po se leo po si fonga Mario Samet Gun featuring DJ Avodi de Vainga Ole a Wuli le wata se me tanto kala mo broken English io e ka fio lai ari fa maro atu atu tu ngo pengo te fa ilangi io e ia te fulu ulo mai ai che non me Mario me le kupu ya kako ma fea kulo folele o ina ngaro merka vale le fa o ina ngaro mai ka master salo kwar ka vale ngaro mai ar kala le fa ya ko fa mai molo kasten fa malo tu tanto vai ngale talo no mai fa malo tu fa malo tu ya fa matu no se ya terenga ya asiata pio malo Mikael Brondo tu asiata malo ya ciao Timo ya Miss Vasa malo me alol fa ya comer a foi ma coinga. I'm going back to my family. Ka fiola. Yo se agua fa ka fa pea. Why? Fa sta ola umena no fa kuia oi. Po ere kilo mercado le fa me lo casten. Hi tai tu isa mau. Sto ya oi me. Ba ko me lo casten no lo anti lo double triple grammar. Se oi ka fiola ali. Yeah, the cousin I mo muri wala ile upo cousin neng fai mai. Malo James. Ile upo cousin, mai fa longa ile upo cousin neng wala mo kuri mangon fa le. Fa longa yai. Mai fa longa nang karang wala mai. Baby, see you tomorrow morning. Kama no mole tato award fa lave le haru tato live. Ka va ya kwa ni kanga le lua le la ka ko fa lave ha. Kama no tu passe le process special va te amal piri over te ruta malo. Io wa ya kwa fa me lo kasten e wa fa longo la kala lo kasten ongi kala yengi kasten e fa ya oko baby see you tomorrow morning ongi kala yengi ko kasten ka fio lai le tato lunga tu langa per tato broken English le vanga la woli le whapitoa a le GSI le ua whaanga solo a wale aso sāpai pae le whanau a maua se e vai le heather yenes sport shoes se e vai mo le whanau safety boots se e vai si kaili mo ri ma tamaitai te unga mo le whanau a wale aso sāpai pae so se si kaili o ofu pa pae ofu mo le tōna i le whanau pine whai ulu mo tamaitai pale fungala au maua foi so se la ma ofu mo pepe ma le anono ai o loa e te fili ma iai e tasi lava le tali na le GSI wala au le telefoni luari ma balu lua iwa mo nisi o whamtala. Ua tua tala ina nei leo ina mai o me mamawhai i le West End i Vainoa e peo tange vai tā vale. Poloka, afi, tifi o kia, pa apea mama tā vale wa pepe. Mana o mia foi le fua ina mai o kopa wire, kopa paipa, brass, alamingi, pa apea ma e malulu. Fili mai no le lua wha iba tolu iwa, ko le fitu lua o tolu. West End i Vainoa, tupe ma o e la pisi mao. How much is right on this one? Let's smash this party From my taxi was in my taxi, my total. Mama.
le te mo family wa varu minuto ro tene de tonu de vanga la uri tanto se me for the tanto grama broken English e fa longa tanto company e pena yai de tanto vanga le West End vai no falanta fa ta se fe mar tanto vanga alle GSI ile aso muri mudo de fe vai aso ile aso for really limba de o que topa lua fe se furma de valo I did what most men do. a wala taro sanga i lungo tanto pengo te fa ilangi fa mar mole taro sanga tu tanto ngana yo e ia ale ngana fo le mali e fo le momoli mai ai la kama inga nganga wa e ngwa pasi fo idunga alo lo fa mai yo tanto wala ai nga tasi yo sa mo tasi la inga yo tau tuana tanto ngana tu langa pena tanto maftanga de vanga na buli le por kalama le broken English wa fuisa anta masa anta mo singa aka ho fa ngalo fo de velo de aso ya mai se votu langa pena ile fisu inga le tau ya mane finga tau ngalo ngo finga moto You said you never leave. Look what you've done to me. le por kalama o lo masani mato aso ngo fo yes Friday aso ngo fo yes Friday ya e pena le Friday le aso le e vatu wa ilungo penga te fa ilangi ya mole mamalu le atino lo va peona la lampa pa au ya tino mamau a ko nga so fala le lava penge ka manga kuanga ile mistare ngari ale fai ale mistare ngari a kangi lo mo fa finge my love, why you destroy my love for you, my husband? Ava mes kamaro mix anu ko ainga afai ko inga winga ngale ke faia ke fa mawolunga e oi kwa oi ke si ilo fa so sili maro ke ai ui me ai ka ingo oka yo nga mai ke ai ui me ai ave kwa oi ma vai la ai hare kangi de finge mai oh no my husband my love for you will never ever forward past why you destroy my love for you I want to come back with you fingo ala lela for my you know what my husband our relationship I want to rematch our relationship yeah the rematch broken English no la fa Oh, so. hey captain Yes, the general. yes the general ready kawa Yeah, material man. na all what you am afitawi mal rematch lo to luwa I'm coming for a rematch of my Golua. pasilo mal pasika mate eso fanua We passed the Pasika and KK, my Zovango. yes the general coffee or like love and share yo o mi fo sa share ngale yo o mi fo sa share ngale lungo tatu pengo te fai langi ila tu ma futu pengo te fai langi amalo atu ya tu to se forma si vedo te rote ne to ru ne vanga la boli kale pele pele gidisi na wai lungo tatu wala mo mua tari tatu wala lungo lu ne vanga la boli yeah the rematch I want to rematch our love our relationship ole rematch alia akiri skori markamalo Anthony Joshua la smiko ola se kala fa ile mele wa ele o sa onga le upu wa wala ngalo fa mela vanga ye fa mai le bisa do ngari le fa mai wa manga ai ko rematch la ngari ala la sa kala oi eva kadera se umara le vara nga sa o kale kula broken English ngula telefa yeah those captain Captain Robot. ya waku kawa Tower. e faste e mai na fasti ai lungor me neist ala mate tu mo sautei For me, for the first day on the midnight, and me for the game. yes Yours was the perfect de akal kamalos mikos tot way it was. el me hada fe koi ako fa lo me hada fe koi kero me hada fe koi e ko ke de fa lo me ko ke fe fa ko lu na iki me la ko ke mawa Set in stone. fio lai muy va yangas miko amalo atu ya Mikael Brand malo ya tama polonga malo Baby, I'm so broken English ulan talanfa hey captain vai la wa mi ngala I mai mau le vangoa Yeah, how are ya lwa ku ka wa Yeah. la osa ili ya te oela utausala
And you is Savali my casa. Ata no nofo I will never ever avea umawang sala. Ata no ho leva na utulia oya mafuru ulo la ainga. Fighting my way through Kafio Lion. Yeah, Ali Florida. Tawaloa, Kafio Lion. Yeah, the renew. Broken English, you don't want to tell fa. E pa una walofa o in the pair. Yes, the general. It's your bow is for the boys, it's for the laugh for you. Broken English, you don't want to tell fa. My lord said for you, or come on, and one kukawa. Tashi de samani no lo le faisua. One is a sashimi as is true is right. Tortoro le ploto oil polonga o fayava. Trees umbrella and you is the fayava. E vai kaukua ia lele ia. E vai langa kaukua i. E ko ai muso e venga im fayava. Avec polonga. Yeah, the pau is the poo knows it's my love for you. It's never to renew again. It's a double triple goodbye. Broken English, you know, Talafa. Talafa? Talafa? Hey, Auntie. Matiro. Hi, double triple uncle. Hello? Yeah, ready, Kawa? Waruaku. Yeah. Yeah, lele. Ole la umutu so malielo olofa mo oe. Ah, tanga mutu sommelier is love for you. Ai lo ai to ai ngama me ai olo toi. And you is I is me I toy. Kafio liar. Yeah, the koi ai nga. Yeah, the usos. Pamalo atu samo umalo foi New Zealand, Australia, Hawaii, Amerika. Yeah. O Fiji, Tonga, Niue, ole atu Peretania, mala atu Marasala. E lava stafa ole lolangi o mafuta mayai. Sa mo fa mano atu atu to. Ona faisi sawa leo dungo meia. Le lava steme. E la wu to lo fangana mai. O le pole. Broken English no le talafa. Hey, hi. Hi. Vậy là qua miếng cái câu y mày mau là vòng hoa. It's me, is okay. Yes, you is okay à. Ya, qua của cậu à. Yeah. Nó ôi lo lấy cho luôn chăm má ya chào. I know your father is very bad to me. Bị chạy nó mà chỉ nó mà lộ chị basi, để chào quan chào sẽ bảo. And I saw at the party and you go to the park. my world was cold. Kafio liar. And I messed it up. But when I got you back, my world was cold. Se forma il film video telo atene da toro de nevanga o la wolle tanto el broken English. Hier de foi vanga one a woli. Falo longa al tanto sponsor West End velo flatter van le pula ne manu keko va tesse forma tanto vanga ale GSI in nice valalo. Yo e oki ale share ngale. Oki sa omi o sa share ngale. Like, love and share tanto wi ngo penga te fa langi minute malo. Amalo anti Julia o te umala vo pena mafutu ngo penga te fa langi. Kalepele peino ngi disi de nevanga o la boli se forma fitu minute o te ene de tolo mar tanto lei de telefoni lo fitu valu te srima. Smiko. O mo warkala. O ngai ke 5 a. Olha o que fio que eu fonga. Esse fio copé. Oh, se mo ko fiska kara ngo so vala. Broken English mo na talafa. Why you eat the reverse of your call? I hate you for doing this to me, girl. I'm so I've never felt Smiko. in my life. Isi si mafu anga manga ye ke lo wale nga ku nga uminga 5. Broken English mo na talafa. My name is Smiko.
Oh, your name is for the Smiko, want to be the Smiko, ah? Ia mo. Oh, Aru aku ka ua. Ni ta moi. O Smiko la wingoa wa or cinco. Me is never for Miko and I'm for Senko. Oh. Ka fio lai ari. Ala o lai fa malo tia linda. Mistikopa, malo. E tau tuare nei ale malo FM tasi o lima tesi maratolu. I sambo nei lalo fa malo lau ni tio potensia I savalalo apia. Every day I wish that it was me that had done. Kamalo tia Mary ai nai o tau. Kamalo tu vanga nei nai takanini. Ia o nai Manuera iwe mouth ia o vanga nei mangele ila tu irunga kilani kamalo tu la vanga nei Hastings ia Hamilton kamalo tu nai Wellington kamalo tu nai Hawaii aloha malo ele malo pito tahine te via uma we pe te tama moa malo ele saipe malo pito is me is for the fiestinko is umi is cast is me is no need to feel lie ia ta fulu ulo la lea. Kamalo tu fo ile vanga mafuta nai. Ia I Wellington, ia o Christchurch. So Stefan Usila va pena fe Australia I Melbourne. Ia o Sydney, o Brisbane, o Darwin. Ia o na fo ile nai. Le upolu I wa ile kama ipiko ngunga ngai Hawaii ngo upolu. Iyo ia the aloha. Lua se furu minuto rua tende de tero maratatu karama de broken English you want to tell to ale malo FM tasi o lima tesi martolo io is for a udo is for a full way broken English you want to tell fa yeah the full oh yeah the full alwa ku kawa yeah ma ele o se fai fa alifu po se furu ipu de to wainga it's for me it's not for alifu it's for not ai ole afia e avea o mafulu ulo mafulu fale taele le to fale you why you penalty my love honey oh quale fie fulu ulo anga fa kwa fulu ulo for my why you penalty my love for you ke manga kuaine fata o mainga nei te miti mai New Zealand ka miki mai fafo po mai ngi asi ngai la ko ai ngai sambo mai no fa mano tu pasira le vai no fari alo tu di afa You said you never leave. Look what you've done to me. ole tau nu matfenga malang la ta pena ye tu nga folelo fa salanga le ankola buringo mai e martola ta tu ye ta fa salanga ni nu tu nga masari da foi e se meu fa le ton e ya fa salanga fi o ta tasi tonu ta tu bisamo ala le fesidi lo makamiki why we buy all this stuff uncle kuas ko inga de anko sivanga it's for the village my what this for the village we give all these things to them to the village but you say you le avi umai ore ngu yeah what for la fia mana malama ka miki avala au maru malala ko auntie my hey mate you know what your uncle Penalty inside the village that's the reason why we give all this food for them we give all these things for them because their uncle is the penalty inside the village. Okay. Is the penalty is for a game, it's not for the village council. It's not for the penalty, it's for the fine for the village council. Lua se furu martoro minuto ero tene tero broken English re wai lungol e ta lofa. Hai, flupat. Ei, slow lam. Iya, ulos. Oh, ulos. Unos penderos. Kamana? Arwagu kawa. Iya, lahi. E fa ata mai lo lofa I lumo lo fata. Laughing. I love aku. Oh, sorry. Kafi o laia di le musula de ari. Hey, está hoy este fa finginga. Hey, kolikiana malota vai. Broken English, lu ngora tanafa.
Ya lai akal. Lai akal kau fai kule mia. Wah male usto. le mawia. Emang wea we. Ele me uma ya wea. Ya. Ya alwa ku kawa. Ya kau. Ole aso for raile was down wa ilamba lo fia wo pe os the mining. Rafael wasau langa lo fia kau man. Da kan wa fa pe man is for the Friday is for the ke mina fo le wale pe ka fa kimu le fia nga ngei la le po fo le pe kimu la ke fa longo ki kwa oi wora me ai ke fa no ko mangiki a ko lo kingo a fa popolo ko la marka ma voidele ala me ke fa longo ko na me wow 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 yeah, that wow, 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 wow. Was Miko lalingi, huh? And now they acquire Koabuki, your meaning of the ring. Akakoyo. Awa physical assistant Okama. Or Okama, if I'm a Fako. Is it a was going up? Awa Okipista. But it wasn't. And I'm here long nothing. Kama vola ku pong sala fa mai. Okay. Sa van le mo per pusti. Ala le ku lo mal pusi la le o ala nga wo ai kongi ala kwa ka wo ku ngai fanga aru ala ku lo mal pusi le sa vali mai rom. Wow. Koi kang yar pusia. Ala le kang yer pusi tale. Wani. Ame ko pengai, pa mano tu pase ku poto al fu captain. Mar pase se mamalu yo. Ala tale. Ame ko pengai, ala kang yer pusi. Wow. Baka usui kang yer pusi. Ame ko pengai. What's the matter? What's the happen? Akang yer pusi. Mene mga away. Ai fe kau iro mane langela ala ai fo Ko mene nga mga ai kongi mea wingi no umanga ela lawi e ke fa mai wa o le fangi spe kafe ala la meno fikia le wai au mai au mene ku le lange suru au broken English no one tell enfant yeah the kangi cry live vale o amale usto Emang wia rusa. ia le ila alwa ku kawa wo o wi loa wa ya lu ai tia ya u It's for me, for living I lo and you for Coco. awane ngalo ele se fuala a wo le fa mai manatu And you for ngalo is people sisi yes the general Lua se furma fitu midu tero tena de tolo tanto ele broken English you don't want to tell to all malo FM tasio lima tesi tolo tanto sponsor vanga le West End velo flanta Molly GSI broken English you don't want to tell them fa It's for you, it's for the no lang and lang, it's for the sunu the man. Oh, te tauti no actually avea oe e fai mo tofi. I promise you my cheeseburger. I will never disfampo my love for you, say yo Loki. And all our love for your child is not in the end of the pool. Yes, the children. Hi, eseta Tanielu, malo siata. Pio vauliko le telenga. Kamalo e koso longa pola yo e. Kamalo nga fa e ku mo fa mano atu. Lua se forma vado minuti le wate ai nei le tolu de nevanga o le abodio tato le broken English omi lau share omi lau like omi lau laugh sa o le okelo makum me anga o le anga I ko wa onga yo e me anga o le yengi ko wa onga na le rich o le ma fenga le lengi me anga technology broken English no ngana tala fa Kafio lai dua se furu mar varu minuti rawa tene le tolu al waku kawa. Aya. Isa wai. E tino tashi ta ua ilumor sakala metal fai poiponga.
It's for you, it's for the one, it's for the rumba, it's for the ipo. A chano no fo awani e faya ni oponga. It's me for the ngofo. Please don't never. Sola for me. Kafio liar. Malo shiniva. Allah o liar. Malo. Sinimerna Saumani. But it wasn't. Le walua se furmaniva minute lo attend the tonu de vanga la only omi like, love and share o kiale share ngale. Yeah the share. Yeah the ata. Kafio liar. Broken English no one talanfa. Yeah, the share. Lang ole share me yo ole SHARE ole share yo ole upu ole share. Ko winga fuila kafi o lai. E fa ma vaula o lo fa ila tau tonga. Tanga fuinga wa e aka. Le ma fainga le se me langa wa e aka yo. Le kako le foi wa mata na la to fia le mo fa a wing o tala le upo fa perkangi le upo le she o le spela ina o le SHARE le foi wa to avawai broken English no na talanfa. Hi, Auntie, double triple grandma. Well, ready, go on. Okay. Yeah, I want to 40 mai or 5 mai. Come back, it's you for the food. It's ready now. Amai, and at the Tano Alutangate Isla to Fali. When the Kataro is finished and you go to your home. Yes, the chino. Hi, Berlin, Robert, Nawa, Malo. Shout out to my family in Lowly, especially my parents, Lilo and Faunawa. Nawa la I lukupa, ila unawa la over lili. Avangale fungole. Lua se fulmer varu minute le tona tano or fane de vangala boli. Yeah, the Lowly. Kabalo to pasila le hinina transport. Broken English no wala talanfa. Oye, fidelista. Yeah, the broken English. Broken English. Alwa kukawa. Olo wolo fa tu mouse yo oil tu ngamau. For you. It's to mau. It's go on. It's for kungamau. Yes, the general. Like, love and share. Yo le por kalama le broken English de vanga la bodi mo sa anta le lua fale pabalatu lua se forma de varu minute le tona tano le fare de vanga la bodi tato broken English more than for Friday day October the 5 the 20 of the 18. Kafio liari. Yes, the general. My lord, feel liar. Ole, tulanga le yai. Now fear il tautua le malo FM. I don't know lau whanua Samoa. O whata oto ia la fua o ngā luenga. Au se tautua wa mā wa e tele. Ma mā wa lunga ni vituti o lātou maua. Whawhiwhi ina Samoa atoa. E tono le loto I whale le tuno. Le foi la. Mo ai lunga o pengo te wha I langi. O lo wha wau pea. Ma wha wau pea. Tau mo whainga.
al tātou tautua. Al mea mana ia la al mea na. Ina ia mawai sau ata ma sau ata. Ina ka lepe ina ringi nisi. O lea ka soka i ngei. Ma ka kiki soro i ngei. Lea ka lepe ina o le ingilisi. A o lo tau whao ai le tō tele o la tau o lo o au mau i atunu ma mau. Ina ia whaala mole. Au la ka lepe ngai. Le mea la le nā. A le leir ka lepe ina ringi lisi on mawale au sau ata. Awa ese ar kalali ese pupusa. Pe ia upuare nā au li ese ar kalali. La fola sa onga to fam talanga na. Mal tu vuela o fionga le misa le nungali de no fam tela tu lisia so e pe le meale le vesi misa le ala nga iwa nga falonga kunga le manga al fingele ko rematch la nungali makamalo malanga kala la le kamalo nga faye lon ko mai wa leva nga faula u kala ngo leva ngo ongo lo ongo stai makui manga lo ngalo mare samile ongo au kala fu ye kia ela level au my shifting my husband I want our relationship to rematch again. I want to rematch my love for you. Where do I go from here? Aku kamalo fa mai wa melanga u fa ya kwai este arkalali este pusta kafio lai Lua se forma de 5 minuti le Jonathan o fare de vanga o la audio tanto le broken English palasi matimunga il tala fata il tau langa o pianei lewo palasi matimunga Matala tu le tanto le telefoni lua fitu valuta sirima broken English runga le talanfa Kia ora. Kia oranta haere mai Arwanku kawa Kia kam. Ele o se fai fa lipu a o le fai ala ista fa popo Oi, Kalafafkama. I'm a Korean princess, and you are Faifali. Yes, the general. Yeah, the Faifali for. Kafio lai lua se forma 5 minuti le tona tano le fare ne venga la audio tanto le broken English you want to tell ale malo FM tasi olima tesi martolu like love and share broken English you want to tell Why, Adrian? Why? Kafi o lai. Ola fa pengi. Awa ter wese. Iyo Broken English on talanfa. Yeah, salo for la yonga. Ma lo la sunga te tai. Yeah, my lord. Yeah, what ready? Yeah, I'm ready. Are you ready? Yeah, I'm very Alwanku kawa. Ya tali mai nei o luma ma le mamalo fala po tonga o le avea oe ma tonga. You also me for la tonga and you there o que fa yo mai le ainga. O que fa yo mai le ainga ngani. Ya boy dis kanga ka foi le. Yo e fa malo tia fa matu o xeta. Le wato due se forma 2 minuti na tona tano le fa. Pol me konga le kupo mo mole. Le vana valaus. Lenga faile na tio fo le timi la ke mi le sa ve o luma me ke mi le ki ro ikol me ngol pe le ke ro ke mi o la ve o luma me ngao mo boyfriend ma me ngao mo girlfriend lo fa ingo generation ngi le fa ingo mo PF ma me ngao GF yo ke mi na ro ya ide vai ke mi ngao mo pe la ka o ro pe ala fa mai esta woso mai kwa bueno my baby. If you come also at the back, okay?
If we bring me a macau ngang wala for my arm, baby. If you can't go at the back around. For my domalau come my why? So you know what? It is there's many dogs here in my family. Oh wow! So we have many whoop whoop. Yeah, the whoop whoop. Kafio liar. Tamalon tia Cecilia ngango malo. Alo mata. Kalau tia tau dungo pengo te whailangi. Hi, like, love and share. Okay, omi le share ngale. Eo e. Kua se formata si miru te le te tona tano le whare ne whaivanga o le a wuli. Broken English runga le talang wha. Hai, vinaka level. A level i vinaka. Hai, vinaka pula. E tasi oe la ufifilinga. 1-1, you two, me. Pe ata whai poipo whai ngō o ia penina. Okay, sorry if you married me, say to me a media. Agaliga je. Lua se furu minuto le tona talo le fa. Tato ele broken English le nei foi Friday day. La solima de nera masino ke te palua fe se furu marvalu. E tau tu ale malo FM tasi olima tesi maratolu. I lalo le fa malo le tio por le sie sabro nei. Le fatto le tau langa o pia. Fa malo to ya anko il sala ta furi nai Wellingtone. I ma ta furi family fa malo tia tu to. Malo te foi ya DJ Ons Brothers. Here in Christchurch, from ano to foi il tanto vanga le tana no mai na United States of America. Here no se foi ya Sammy Ator brother Mani here the usos. From ano te Marine Ango, Sampulenga, broken English runga le talofa. Captain Roman. Hey Captain Roman. Yes, the general. Yes, the general usos. Wa ku kaua. Seki. Wa ya te ha ule file mu. I fire to the top broken I tool of credit in Moli Mumu. Why? Why is for the use for the credits for the Oma? Yeah, the pet where airway I start more coffee your lie. Broken English in all Antalanfa. Yeah, director. Yeah, the pet. Yeah, the day I want to tower. Yes. O te loa le leolo mai teita. I know, I'm not angry anymore. E ke le loa o la furulua ko ulo a makwa ova mari ila. Oh, it's very nice because you're gonna come and pull my hulu. Para kangi le pepe. Smiko. Ini te walu ai fai so to lua. Ola so ka wilo smiko le mele. Amalo te afarani te no. Fa fatai te alfa mono malo. Smiko a fai so ko lua. Ola se ku a inga me ka wa e faia. Ki roi umele lo ngofo mo ko lua. Este meco que su valefo. Bawarme. E amawalero famongi. Ai so serfo. Pea korfia kamos mi komaran kariri. Bana tua foi lal melna. A on to fi o ver manifato anno futane. Ma le fatto a fai va. Abano a Christina Coordinate malo siminelli malo. Now to owner the neo say Yuli Fortunu Law Victor Elisara Mr. Matiro yes the General Raraman yeah the usos para tu ale malo FM tasi olima tesi maratolo I samone I laro fa malo lo tio por sia matato sponsor le West End Velo Flata atasi fo maratato vanga ale GSI tasi ape lo stato pesere tanto se tu yai Untuk teri mai role mor vangam muli o le tanto karama ole broken English singa siva la kiki
tua tatala ina nei leo ina mai o me mamafai i le West. Let's smash this party up. Oi, whaafonga mai ni taxi o lima te si malitoto. Mama. Say me my family what to no miru tele tona tano the father vanga la wuri tanto say me afa mu mudo tanto karama le broken English stadier tanto la udu tanto le na telefoni lu fitu valu te sirima kamalo atia onti lia la pana Mikael Brown malo malo la tiru go pengo te fa ilangi hai omi aku yesa share ngale yeah the share broken English no na telanfa kamalo tiru share fa nga brother man broken English no na telanfa. Hey, Captain. Arwa ku kawa. Tawi. Moya ina mo, mafast tao. Moya na mo, go to sleep. Oh, sorry. Koi ki amali. Ki ale mali. You liar. 5 minuti le toe. 5 minuti le toe ta ulungal ta kalamal broken English famalo tu pasi le quintessia tonai famalo tu asu amar pasi 24/7 vai le malatongo nga te vole famalo tu le auto malo broken English lunga talanfa. Hi happy. Oi, hi happy. Yeah, happy New Year. New Year happy the Christmas. La supa pa ma tu fana. Hello. Ya lo ku kawa. Ia manuia o tau matua ma ona ma tau fana o tau fua. Okay, happy New Year kita ke ma ku. Kafi o lai ali. Malo Emilio. Kafi o lai ali. Tapena la so pa ma to le fa na to na ma to ye tu ma fa mo mole la fo mai sa ma to tupe e fa ye la ma to me to loto fa mo mole lo please la fo mai sa ma to tupe e fa ye la me to loto smiko fa sa kala pe umar bala ulia broken English no le talanfa ya manuia o e tama victa ai ola o le fa na ai le seu Anua ku kawa. Tau. I want to feel like o tau pei o imato. Don't be feel like Kiki or Victor. Me very, very small. Esa o ila lo makua vo ile le a vola le pi ula la Kiki le siro makua long grandma ba pele lo makua ngangu palangi a pero malo makua me sa kama fa ku le palangi fa le muka va se usa sta o kele un ka va ese afa foi menga freeway ma menga o microwave ma menga o motorway ese ngai Kiki ala ver ka kabres papa ku fa ku palangi fa le mu ese mam fa ye o ma ya o ke a o nga fa me fe ke a o le NUS ana me la kama mai driver hey driver kalau kamaro palang ini ka va ya ana le kalau kamaro driver my grandma complain va sanga go coller driver sorry my grandma complain why is the complain me la kama you know what ma fa o kamaro por así ngangu fa le mu slow wa slow down ka va kamaro you know when you go to the green and then you go to the orange one in the middle just go and the red one can you go on just figure it out to the red one palangi kwa ngi fuat palangi me lau kama malam you know that can you go like that lagi ngi fuat palangi mereka malo miss ya mas slow down mereka malo can you go come down sorry yeah the down emang kue pes yang kami kiaso lah under the river come down under the river saya mau fasya kalah lah kamu semiko broken English rumah lain telanfa Captain. Hey Captain
Yeah, man. Yeah, man, my brother. Yeah, man. Alwa ku kaua. Yeah, so we. Fauli mai maunga au faafoli mai ni timunga. Fauli ste maunga en faafoli ste timunga. E fape na mo onga mo oisunga. Yeah, fape nga mo onga mo oisunga yo nakan. Yo. Yeah, the knock on. Charlie at Tatu Muli. Charlie at Tatu Muli Motet Karamar broken English. They were doing a Tatu out Talafa. Why? Why you fucking Mallory? Tatu Muli Nuala Talafa. Ah, color cow? Coffee or liary. What is I only like Tatu Taylor Tawa? Family Muli broken English. Yeah, walele ya watu tawa. Wingo le tango se va nga fite ingo sa vidi mati munga lo ilunga isaute ole atu no u. The weather forecast for Samoa is coming northeast after afternoon. Mo polo va nga matu sifa farfapia manono la ata ape solo itimu fasolo ina mama fainisho taimi. Appear to Manono is coming for the food line for the Superman is coming for the Batman after Sunday of Pusili. Yes, the general. You for doing this to me. I've never felt. Buffy was stop la waka. Buffy was stop la waka. Kwa iloa le Buffy was stop. Al merkel el menga ye. Que fiu popo mana ka aka se fa foi lisa. And Melanie Woye. Parco Ingham is for a weather forecast for a Samoa, is for a Superman, is a Spider-Man, is for a whips. Boom. Oh. Smiko. Faisa ukala I color kau. Neng fai mai le lilia. Ole yei ma Superman I e ka kau nga e yai. Never thought of it. I want to piss that man. Spider-Man. Está umare mamale ile mamale Lord of the Ring. Okereke apesa usa waka pelea. Ai paule me ai mama wakurefa masamba. Ai soso wakura vai ngule ai ngape okonga mafiki. So ni vai mafofongo si mikoni. Pamesi so aku ngule ai ngape okonga mafiki. Tawa lungan na. Tuli. Ole ang man fa moi. Ye mo sa wata. Fa ngalo le pinga tao ngarwe ngofe ngayele atunu. Ya mai le vai yaso atoa. Fa avtai tato sponsor la fiona li pula le manu keko. Mar staff ato mara tato vanga le West End velo falanta la pisi mama to tupe ma auto. Tulanga perene tato price makopa. Apena foi mama tavale wo pe tangi vai o tavale ule toya nga o kifi o tavale mamea umana fa pena e mai tatu to ala West End velo falanta ai avatu le tupe ma auto nga te fuile awone ngalo e to tatu vanga GSI na falo party le se valalo tulanga pena ye tatu to na vanga te ule tavale mafa material lo sa au ta pena to tatu mole aso pa o I mato le fanau. Ya ole ne manga le fefi no tatu se tiro mo tatu musika ole manava nga lwenga na lo minute ro tete fa mo so pongo tatu broken English ile vayaso iruma wani mafa fauma ole manava nga lwenga ma pese fole nei ma to te fatu ai ya tatu ai nga irunga openga te fa ilangi manui telefofo ngo fenga I moto ya so se tafo le lolangi o lo fa pe no te ma o me tatu fa se longa o ni ngalo te tu ni ale Malo FM first the bilingual station here in Samoa tasi o lima tesi martolu I lano fa malo lo le tio porencia martatu pese o mafo fonga ni fa tu mutumo pasi o menga ngale fi o isi ka vale lo fa fenga lo ngale waiamo e amo mo o ka vale fe modista ai menga ka ko voi musu wai le mo wisi ai pi manga ia le pasi wale sa ka ya nga lama mai ele mau mai uma mai malanga lo ngolu ka ya ele mau ale la fa pe ka wala ko mo wangi ile malanga muri la le alu wala mana vanga lu ala fa mai ka fi ma fu ka se wo fa ato fa to mo pengo te fa langi pa ted mo te mai so sta for the langi. Don't forget that if you come visit our island here in Samoa, this is Malo FM 105.3 under Radio Polynesia, first bilingual station here in Samoa, here in the South Pacific.
My name is Seuli Fortunu Loa Victor Elisara Mr. Material, yes, the General. Yeah, the Usos. Awara Kangi. Thanks for watching. Share, like and subscribe.